Ahí tenemos aquí un socorro que me lo han traído porque hace ruido para que le mire los rodamientos. Vamos a ver cómo lo lleva y si tengo se lo ponemos, y si no pues habrá que pedirlo. El ruido parece que hace son de los cojinetes de la corona, parece. Ya le miraremos el de ahí también, a ver cómo lo lleva. Aquí parece que lleva arena adentro. Este carrete lleva arena aquí. A ver. Lleva arena de la playa. Y la arena ahí dentro no le entra así tan fácil. Es posible que haya tocado agua. Para sacar la corona hay que quitar esto. Hay algunos que no, pero este sí. Ahora vamos a ver si quiere salir.
esto es nuevo y fíjate cómo está. Aquí se suelen doblar, por eso no salen bien. ¿Qué hace ruido este? Este también, pero menos. Bueno, vamos a ver si lo podemos sacar. Cuando pase que, como aquí, que no sale, hay que limarle por aquí un poco, porque se chafa de la manivela. Entonces hay que quitarle un poco de grueso aquí, que no pasa nada. Dale, hombre, dale muy poquito. Hay veces que le metí un destornillador aquí y se parte esto. Os lo digo porque me ha pasado. Y es así, y cuesta trabajo que salga. Si entra esto, hay que meterle algo aquí abajo para que haga la fuerza por igual. Y siempre muy despacito. Esto lo hace como si fuera un extractor pequeño y cuesta trabajo. Es que ya os digo, se chafa. Ya le he echado y suelta óxido. Hace falta. Voy a buscar un alicate y seguimos. Ya lo he despegado aquí un poco, pero todavía no ves cómo está. El ruido que hace. Voy a meterlo otra vez y lijarle la puntica a ver si sale, porque así no sale. Ya os digo, se dobla. Y hay veces que se rompen las coronas, o la gente dice, cambia un rodamiento, y no se puede cambiar porque no puedes sacarlo. Se rompe la corona antes de sacarlo. Pero este, por ejemplo, lo que se supone que hay, pues se puede intentar sacar. Ahora ya sale, o quiere salir.
Ahí está. Voy a ver si tuviera alguno. Porque este sí sale. Y yo creo que son iguales. Voy a ver si tuviera alguno ahí en el S9. Si no, la lima, no hay manera de sacarlo. Y ahora antes de ponerlo igual, le da un poquito, pero ya saldrá y entrará suave. Son cosas que son importantes, ¿no? Ya entra y sale bien. Bueno, voy a ver si tengo alguno y se lo montamos. Bueno, está mirando aquí que yo tengo unos cuantos, pero no tengo ese modelo, entonces no voy a tener que pedírselo. Voy a engrosárselo un poco y se lo voy a poner y voy a fíjate el ruido que hace y se lo voy a pedir a ver y ya se lo ponemos y haré un vídeo con cómo ponérselo y ya está. Eso es lo que vamos a hacer, porque ya os digo, no podemos hacer nada ahora mismo, así que pues nada. Voy a desmontarla aquí, que me parece que también hace ruido, por si hay que pedirlo también. Y ya lo veis cómo va. Aunque luego hago un vídeo como poniéndoselo, pero ya lo veis cómo se desmonta. Esto es mejor no tocarlo, no quitar estos tornillos, porque aquí dentro hay un montón de muelles y vamos, te la juegas. Aquí hay un casquillo. Vamos a ver el rodamiento este cómo va. Te parece que hace ruido también. Aquí lleva otro. Esto para que se quedara bien habría que ponérselos todos. Pero vamos, estos son los que van pegados. Sobre todo este. Este va también como si estuviera agarrado también. Voy a ver si tuviera por casualidad alguno de estos, pero me creo que no. Y ya se los monto. Bueno, pues ya nos vemos. Voy a terminarlo y ya haré un vídeo con cómo montárselo y ya por si lo queréis ver el montaje, y nos vemos en el próximo vídeo. Bueno, voy a terminar el vídeo pero ya había dicho que lo iba a hacer otro cambiando los rodamientos, pero lo que vamos a hacer es lo siguiente. Como le va a seguir haciendo ruido, lo que le he hecho, le he quitado la pista de dentro, una de las pistas se la he quitado porque van sellados por los dos lados. Entonces le voy a quitar la pista y le voy a meter grasa para quitarle un poco el ruido, porque si le echamos aceite va a seguir haciendo ruido. Entonces, para amortiguar un poco el ruido, le vamos a inyectar así en grasa, porque la única manera que le entre es quitándole una de las pistas. También le podemos echar grasa en spray, pero con esto se queda mejor.
esto le amortiguará bastante el ruido, porque si no, de la otra manera no le entra. Entonces, a ver, algo de amortiguar el ruido. Ahora lo veréis ahí en la corona cómo se queda. A ver. Pues eso es lo que quería deciros antes de terminar. Iba a terminar el vídeo así, pero bueno. Es otra de las ideas que podía hacer. He pensado, digo, bueno, pues así lo sabéis. Si queréis que haga algo menos de ruido, y como de todas maneras la pista esta de fuera, que es la que se queda para afuera, esto se va a quedar dentro del carrete. Entonces, la verdad es que se queda bien dentro de lo que cabe. Va a seguir haciendo ruido, ¿no? Pues el ruido va a seguir haciendo, pero algo menos. Es la única manera de meterle para que se quede engrasado. Y eso es lo que quería que vierais. Sobre todo ahora aquí en esto, en lo que es la corona, que ahí el problema va a ser la corona. Vaya. Es que lleva aquí 2 comidas y hay que ponerlo en su sitio. Ahí. Bueno, pues eso es lo que le vamos a hacer. Esto se queda aquí metido. Le vamos a poner su tornillico. Y ya cuando vengan los rodamientos, pues se le ponen. Y esto, el hacer ruido, la verdad es que los rodamientos que llevan no son malos, porque si no estarían todos oxidados. Si llegan a ser rodamientos normales, se hubiesen oxidado enteros. Pero se ve que lleva rodamientos, son de esos de hino, y entonces pues, no se lo han robinado. La verdad es que al tirarle con el spray no salió óxido, pero hacen ruido. Entonces aquí voy a hacerle lo mismo. Esto se lo dejaré para afuera y aquí le voy a quitar la pista de dentro, que me ha costado mucho trabajo. He tenido que coger una hoja de un cúter, metérsela así por el lado para poder quitársela ahí con mucho, chafándolo y venga hasta que puedo quitársela. Tenéis que quitársela con algo que sea muy finico para que entre aquí dentro y poder hacérselo, porque el otro llevaba como una seguridad que ha saltado después de haberlo chafado y ha salido. Y ya está. Voy a quitarlo, a ver cómo puedo quitarlo. Y ahora os enseño. Mira, lo saco con la punta del cúter, ¿no ves? Sale la arandela esa. Y esto. En vez de no ves. Lo que es el rodamiento en sí no está enrobenado ni nada, porque será de acero inoxidable. Pero ya habéis visto el pedazo de ruido que hace. La única manera de meterle grasa es así. No sé, que le metas con un spray, con de ese de spray, pero no, así ahora mismo le metemos grasa, algo le quita de ruido. Pero vamos, esto es pan para hoy, hambre para mañana. Ahora se lo pegamos aquí en este lado para que se quede afuera el sellado y ya está. Y algo lo hará. Es una pequeña solución, por lo menos no creo que se vaya a gripar así. Y aquí vamos a hacer lo mismo. Mientras se pide o no se pide, yo se lo he quitado haciéndole aquí así. A la puñetera casualidad que ha salido. Ha saltado la grapa. Pero que me ha costado, ¿eh? Y tener que tener cuidado con el cúter. A ver, ahí está. Lo sacáis.
Y la grasa, yo le estoy echando grasa de esta de que esta repele mucho el agua. De hecho, ahora te pones a lavarte las manos y no hay manera. Te cuesta mucho quitártela. A ver. Algo de ruido le quitará. Y aquí le echamos un poquito de vaselina, que es más o menos lo que ella lleva, no sé si os fijáis. Lleva grasa de esa muy fluida. No grasa de esa que se queda hecho un bloque. Ya lo he dicho muchas veces que no le echéis. Y ya está. Vamos a montarlo. Y ya le pedimos le voy a pedir los 4 rodamientos y que se los ponga. Ya le hemos quitado algo de ruido. Aquí también le vamos a echar un poco, que es por donde roza aquí. Y aquí también. Y ya está. Y ya es cuestión de montaje. Voy a seguir grabándolo. Por si alguno queréis ver, ya os digo, un socorro. Sí, mano socorro. Pero vamos. El montaje es sencillo, porque son carretes, como he dicho muchas veces, que llevan pocas piezas y son sencillísimos. Que solo como tiene que ser para que se rompa menos. Cuanto más sencillo mejor. Pero ya os he dicho, este carrete iba todo lleno de arena, seguramente se le ha caído al suelo o algo. No es que se le haya quitado mucho ruido, pero algo se le ha quitado. Es una solución de momento. Esto hay que ponerle primero esto, porque si no luego no se lo podéis poner. La piececita esta que lleva aquí. Una junta que lleva aquí para que no le entre agua. Hay que ponerle eso primero. Y ahora esto por aquí abajo. Vamos a sacarla porque si no... Y esto hay que ponerlo bien, porque si no, para que ajuste bien. Ya sabéis, si los desarmáis, lo suyo es grabarlo, porque hay veces que no... que luego no os acordáis de cómo van. Entonces, lo suyo es grabarlo. A mí me pasa algunas veces. Más cuando son carretas que nunca he tocado. Pero vamos, ya esto ya es cuestión, ya os digo, de ya montar nada más. No quiero que se alargue mucho el vídeo, porque se va a alargar mucho. Y ya os digo, es cuestión de montaje.
Bueno, pues como he dicho, cuando tenga los rodamientos haré un vídeo para que veáis cómo se montan, por si alguno no lo habéis visto. Y ya está. Pero bueno, si tenéis algún socorro y queréis desmontarlo, pues ya habéis visto cómo se desmonta. Ya lo habéis visto la tripa por dentro. Ya todo esto es tornillería y apretar. Con esta tuerca sí tenéis que tener cuidado, en que se suele romper mucho. Si os fijáis, no lleva casi rosca, porque va a invertir al contrario. Ya hice un vídeo de uno que se le había roto a uno y coge 3 hilos nada más. No os podéis pasar a la hora de apretar ni nada. La cuaja y humo. Pues espero que os guste y os sirva por si tenéis que desmontar alguno. Si no, esto es la idea de los rodamientos, así lo podéis mantener mucho tiempo. Sí que va a seguir haciendo ruido, pero por lo menos van a engrasar. De otra manera, ya habéis visto que interiormente ni están oxidados ni nada, pero hacen ruido. Y eso es por eso, son de acero inoxidable, pero tienen desgaste, no sé por qué. En este carrete están todos desgastados. Bueno, pues ahí lo tenéis. Nos vemos en el próximo vídeo. Voy a apretarle ya todo esto y arreglado.